Дарын онлайн, Костанай қаласы. Упор Таңшолпанда. Бұл топтың жарық жұлдызы Таңшолпан деп ойлайым. Қыздар жақтан Таңшолпан шығады. Не анды тұрған үшеу, білмеймін, не үшін келген. Үздік ойыншысы Таңшолпан, дарын интеллектуал командасы. Сенсің Таңшолпан, армандарға жарық жол сілте. Сенсің Таңшолпан. Ал не болды? Таңшолпан, Таңшолпан деп. Тәуір командың таратшы бердіңдер, ой? Есен аға, бір командыға үшінші орын бересіңіз болады, ой? Үздік ойынша дейтін алып жүр қоғырсын. Марат аға, ен түсіндіңіз ба, анау шеуін ешін тұрған? Әй, командыға жай тұрп беретін бала тауы алмай қалдың, ой? Сенсің Таңшолпан, армандарға жарық жол сілте. Әй, өзі төрт жыл бойы жұлдыз боласыңдар деп алдап сулап әкеатқан балдарынды бір маусымда бұтшытын шығатын алар. Бәрі кетіп қалғанның түрі мұнау. Бәлен жыл ойнап лицо да жинамаған. Оқушы кезімізде командаға жетекші ағай боп келіп, осы қалып кеттіру. Сеандай пас бер ойнат алады. Ойнайым Таңшолпан, тәжірибе мол, аралас, назар аудар бәрімен ойнаған мен. Жо, біздің команның тарап кетуіне сендер кінәлісіңдер. Ей, сен не деп тұрсың? Естідің ғой не деп тұрғанымды? Осылай ойнатпашы? Дұрыс пас береді алмай дегезің ол. Бір дебіруненін ма алып ашығар мен? Жо, Марат аға ойланшы да. Мен жақтан бір Сержан Братан деген сериал шығып, нау, бәленшеевтер не істеп тұр? Десе, обидно ғой? Обидно, обидно, обидно. Ғалым аға, сіз балаңыздың арқасында жүрсіз десе, ренжейсің ғой енді айтшы? Ол кісі бізге дым деген жоқ. Ойын біткен жоқ қой, дек балуыда мүмкін ғой. Если чё, бір-дәбір боласайын деп ем. Бо, май баратса, қарыз бөк бөтерім, да? Ерке бұлан аға, қызық таймыста бүкіл упор Маратта десе қалай. Көңілге тиер қобыр, ауыздарын е болып сөйлемейсіндер ма? Жо, сізге бар ғойын, мөлде сөзім жоқ мен. Презерватив әлі! Презерватив бөлейм! Презерватив шырдейм! Жомнан бір рет айтасың да жарайтын негізі. Жо, Есен аға, сол кезде редактура дейтін болмаған ба? Ой, бай, біз бір орысша сөз қоссақ бұд, тіл тазалғы, тіл тазалғы деп шығасындар ғой? Абра, бұл кісіндікі де тазалық қой. Сенсің Таңшолпан, армандарға жарық жол сілте. Сенсің Таңшолпан. Жо, мен балдарымды ренжітпедіңдер ғой, да? Бала қойып беріңдер. Болмай баратса өздерің шығып ойнап беріңдер. Жай тұрасыңдар ғой, өзім шығып қопара беремін. Ей, не отырың алар, тұрыңдар. Ей, Таңшолпан, сен неге ол кісілерден көріп атсың барлық кінәні? Бүгінгі ойынға балалардың келе алмай қалған жақсы себебі бар. Соны көрістік та? Аға, да. Жоқ, бұларды бәрі бір жазда үйленіп кеткеніңіз. Әрең шыдап жүрген бе, не бәлі? Бар ғой, эдикті қимай. Қалғандары маған десе бақ. Рахмет. Құрметті қазылар алқасы, дарын құрамасы тараған жоқ. Бұйырса, жаңа маусымға үлкен бір отбасы боп ораламыз. Жо, енді абайлап сөйлеңдер. Бір отбасына жат жүрсеңдер, қате ғой. Дарын дәк кәнті ағай. Сүйген жүрек сенді саған оп оңай. Күміс күлкің тәтті сәтті нотадай. Тереңіне батыратын сұрамай. Көзіңнен айналайын ботадай. Дарын онлайн командасы Қазақстандағы нөмірі бірінші білім беру экожүйесі Дарын онлайн платформасы басшылығына өз алғыстарын білдіреді. Басшысы Қуатбай Айбек Мырзаға.